Perjanjian Tuhan menyingkap kerinduannya untuk tinggal bersama umatnya. Melalui hukum, tempat kudus, dan sabat, Dia memanggil kita kepada hidup kudus. Walau manusia lemah, Tuhan memberi hati yang baru dan kuasa Roh Kudus supaya kita dimampukan hidup taat dan selaras dengan kehendak-Nya. Halo, selamat kita bertemu kembali di channel Wahyu Pengharapan melalui segmen ringkasan pelajaran Alkitab, dan sekali lagi melalui video kali ini kita meneruskan dengan pelajaran yang ke-10 dan dengan topik besar kajian kita ialah perjanjian dan plan induk. Mari kita mulakan dengan membaca ayat hafalan yang dipetik dari Keluaran 24 ayat 3, katanya. Maka pergilah Musa menyampaikan kepada umat itu semua perintah dan peraturan yang difirmankan Tuhan. Seluruh umat itu pun menjawab dengan suara serentak, segala yang telah difirmankan Tuhan akan kami laksanakan. Tuhan sebagai pencipta dan penebus ingin tinggal bersama umatnya dan menjalin hubungan erat dengan mereka. Hubungan ini memerlukan masa dan usaha seperti hubungan dengan sesama manusia. Kita perlu meluangkan masa, mempelajari firman-Nya, berdoa, dan bersaksi tentang Kristus agar kita terus bertumbuh rohani. Apabila diberkati, kita menjadi saluran berkat bagi orang lain. Fokus hidup kita harus tertuju kepada Tuhan melalui hubungan yang erat dengannya. Kita menerima kuasa untuk taat kepada ajarannya. Generasi akhir zaman digambarkan sebagai umat yang memelihara perintah Tuhan dan iman kepada Yesus. Kasih kepada Tuhan menghasilkan ketaatan sejati. Saudara, topik pertama yang kita kaji ialah kitab dan darah pada hari Had. Dari Keluaran 24 ayat 3 kita baca. Maka pergilah Musa menyampaikan kepada umat itu semua perintah dan peraturan yang difirmankan Tuhan. Seluruh umat itu pun menjawab dengan suara serentak, segala yang telah difirmankan Tuhan akan kami laksanakan. Ayat hafalan kita juga. Pengesahan perjanjian di Sinai mengungkapkan dua unsur indah, yaitu firman yang dibacakan agar umat memahami kehendak Tuhan, dan darah yang melambangkan hanya melalui korban Kristus mereka dapat setia. Dua kali mereka berseru, segala yang telah difirmankan Tuhan akan kami laksanakan, namun gagal karena kelemahan manusia. Perjanjian ini berpusat pada hubungan intim dengan Tuhan, bukan sekadar ketaatan luaran, dan di sini Yesus berkata, apabila aku diangkat, aku akan menarik semua manusia kepadaku. Yohanes 12 ayat 32. Melalui hati yang baru, kuasa Roh Kudus dan darah Kristus, kita dimampukan untuk taat dengan kasih dan hidup setia setiap hari. Seterusnya kita mengkaji topik melihat Tuhan. Kita baca di dalam Keluaran 24 ayat 12, katanya, Tuhan berfirman kepada Musa, naiklah menghadap aku di atas gunung dan tunggulah di situ, aku akan memberimu loh-loh batu yang telah kutulis hukum dan perintah yang harus diajarkan kepada mereka. Selepas pembaharuan perjanjian, Musa mendaki Gunung Sinai bersama 73 orang, pemimpin Israel, dan mereka diberi pengalaman mulia, yaitu melihat Tuhan dan makan bersamanya. Tanda pemeteraian perjanjian serta lambang pengampunan dan kesetiaan. Dalam budaya Timur Tengah, jamuan bersama melambangkan ikatan persekutuan yang mendalam. Perjamuan ini mengingatkan kita pada perjamuan kudus, simbol keselamatan dan pengampunan di dalam Kristus. Namun, pengalaman rohani yang mendalam tidak menjamin satu pertobatan seperti beberapa pemimpin yang jatuh ke dalam dosa. Kita lihat ini di dalam Imamat 10. Hak istimewa rohani menuntut hati yang benar-benar bertaubat dan hubungan yang hidup dengan Tuhan agar kita kekal setia kepadanya. Topik seterusnya ialah kuasa untuk taat.
Keluaran 19 ayat 8 berkata, kesemua umat itu pun menjawab bersama-sama, semua yang difirmankan Tuhan akan kami lakukan. Lalu Musa menyampaikan apa yang dikatakan mereka kepada Tuhan. Ini berulang kali kita baca kali ini. Ketaatan sejati bukan hasil usaha manusia, tetapi anugerah Tuhan. Kita lemah dan berdosa seperti yang dibuktikan sejarah Israel. Namun Tuhan berjanji memberi hati yang baru dan rohnya untuk menolong kita menjadi taat. Dialah yang mengumpulkan, membersihkan, dan memberi kuasa supaya kita hidup menurut hukum-Nya. Ketaatan bermula dengan keputusan menyerahkan diri kepadanya setiap saat, membiarkan Dia membentuk hidup kita. Paulus mengingatkan kita ketika lemah. Disitulah kuasa Tuhan nyata. Maka ketaatan adalah hasil kesatuan dengan Tuhan, di mana Dia bekerja di dalam kita untuk menghendaki dan melakukan kehendak-Nya. Pada Rabu, kita mengkaji topik di tengah-tengah umat-Nya. Dari Keluaran 23 ayat 9 kita baca, kemah suci serta segala alat kelengkapannya hendaklah kamu buat mengikut semua contoh yang akan kutunjukkan kepadamu. Saudara, Tuhan mengajar umat-Nya melalui sistem tempat kudus yang semuanya menunjuk kepada Yesus dan rancangan keselamatan. Dalam Keluaran 25 kita baca bagaimana Tuhan memerintahkan Musa membina tempat kudus agar Dia boleh bersemayam di tengah-tengah umat-Nya, tanda kasih dan kehadirannya meskipun mereka sering jatuh. Tempat kudus bukan kediaman literal Tuhan karena langit pun tidak dapat memuatkannya. Itu hanyalah menjadi simbol pengampunan dan persekutuan dengannya. Orang Israel dipanggil membawa persembahan sukarilah, emas, perak, dan kain, minyak untuk pembinaannya. Musa menerima pelan surgawi yang terperinci dan tempat kudus itu menjadi bayangan tempat kudus surgawi. Hinggalah pada kematian Kristus yang disahkan dengan robeknya tabir di bait suci. Topik yang terakhir ialah dipenuhi dengan roh Tuhan. Di dalam Keluaran 31 ayat 2 dan 3 mengatakan, lihatlah aku memanggil Bezalel anak Uri anak Hur daripada Bani Yehuda. Aku memenuhi dia dengan roh Allah dan kebijaksanaan, pengertian, pengetahuan, dan segala jenis kemahiran bertukang. Tuhan memanggil Bezalel dan memenuhi dia dengan roh Allah, memberi kebijaksanaan, pengertian, dan kemahiran seni untuk membenah kemah suci. Oholiab dan para tukang lain turut dilengkapi, mengingatkan bahwa setiap bakat datang daripada Tuhan. Setiap perincian, pakaian imam, efod, urim, dan tumim, mezbah, minyak urapan disediakan mengikut arahan Tuhan, menegaskan ibadah mesti sesuai dengan kehendak-Nya. Di tengah arahan itu, Tuhan mengingatkan tentang Sabat sebagai tanda pengudusan, menghubungkan ketaatan dengan penyucian. 10 hukum diberikan kepada Musa, diletakkan dalam tabut perjanjian di bawah tutup pendamaian, lambang indah kasih karunia dan pengampunan Tuhan. Saudara, berikut adalah kesimpulan bagi ringkasan yang saya telah kongsikan di sini. Pertama, perjanjian Tuhan disahkan dengan kehadirannya. Tuhan mau tinggal di tengah-tengah umat-Nya dan memerintahkan pembinaan tempat kudus sebagai simbol kehadirannya. Setiap arahan termasuk korban dan darah perjanjian menunjukkan bahwa Dia serius mau menjalinkan hubungan dengan umat-Nya. Kedua, kuasa untuk taat datang daripada Tuhan. Walaupun Israel berulang kali berjanji untuk taat, tetapi gagal. Tuhan menyediakan jalan melalui Roh Kudus untuk memberi hati yang baru, membersihkan dan menguatkan mereka supaya dapat menuruti hukum-Nya. Ketaatan adalah hadiah, bukan usaha manusia semata-mata. Ketiga, kekudusan sebagai syarat persekutuan dengan Tuhan. Tuhan menghendaki umat-Nya hidup kudus agar dapat menghampirinya. Sabat menjadi tanda kekudusan itu.
Melalui penyerahan diri setiap hari, umat mengalami kesatuan dengan Tuhan dan perbuatan mereka selaras dengan kehendak-Nya. Sekian ringkasan pelajaran Alkitab untuk kajian minggu ini. Saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan di sini melalui video ini sangat berinformatif dan membantu. Pastikan Anda sudah tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video yang akan dimuatkan nanti. Dan jika Anda ada pertanyaan atau pandangan yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen di bagian komen di bawah ini. Atau hantar ke nomor yang tertera. Dan beritahu kami dari mana Anda menonton video ini. Dan sila terus menonton pada video yang sedang dicadangkan. Terima kasih karena menonton dan jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.